strahlendsten, o götterlich Vorsehung, o verzeihenden Herr, wéi kann ech jemools zergëtz däin Luef sangen oder dach genuch veréieren a verherrlechen? Deng Beschreiwung duerch iergendeng Zong ass näischt aneres wéi Iertum an deng Duerstellung duerch iergendeng Fieder ass e Beweis fir d'Topegkeet vun deenen, déi sech un dëser gewalteger Aufgab versichen. D'Zong ass nëmmen Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zufälleg Attributer. Wéi kann ech also mam Instrument vun enger ierdescher Stëmm de Luef feiere vun him, dee weder sengesgläichen huet, nach een, deen him gläicht? Alles, wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vum mënschleche Riicht an ageschloss bannent de Grenze vun der mënschlecher Welt. Wéi kann mënschlecht Denke jeemools déi héchst Spëtze vu gëttlecher Herrlechkeet erklammen? A wéi kann d'Spann vun eidler Abildung jeemools hiert zerbriechlecht Netz vun öde Virstellungen Iwwer d'Heem vun der Hellegkeet wiewen. Näischt kann ech maachen, ausser meng Schwächt ze bezeien. Abdu'l-Bahá. D'Zong ass nëmmen Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zufälleg Attributer. Wéi kann ech also mam Instrument vun enger ierdescher Stëmm de Luef feiere vun him, dee weder sengesgläichen huet, nach een, deen him gläicht? Alles wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vum mënschleche Riicht an ageschloss bannent de Grenze vun der mënschlecher Welt. Wéi kann mënschlecht Denke jeemools déi héchst Spëtze vu gëttlecher Hellegkeet erklammen? A wéi kann d'Spann vun eidler Abildung jeemools hiert zerbriechlecht Netz vun öde Virstellungen iwwer d'Heem vun der Hellegkeet wiewen? Näischt kann ech maachen, ausser meng Schwächt ze bezeien.